Nihin ni Bawipa ni hi Lairam i ummi Khrihfabu vialte nih kan duh ning paoh in kan hman i hi Bawipa ni hi Sunday tiah min kan pek lawng si loin min phun phun kan pek i voikhat cu Hakha Khrihfabu i calendar ka zoh i kum khat chungah special Sunday hi 25 an ngei. Special Sunday an ti. Special Sunday hi zarh 20 le zarh nga an ngei i cu an Special Sunday cu ka thluak ah tang tawk ka vun chim siah cun ZBC Sunday, MIT Sunday, Youth Sunday, Women Sunday, Youth Sunday, an vun ti lengmang Jetson Sunday, Carson Sunday, Laura Sunday, Father's Day, Mother's Day, an vun ti a donghnak ah cun Cultural Sunday an vun ti a donghnak ah Ecology Sunday ti an ti ciammam i zarh khat kum khat chungah Sunday Bawipa ni hi zarh 50 hrawng kan ngei i Laitlang ah kum za a kalmi Khrihfabu nih Bawipa ni kum khat chungah 50 kan ngeihmi hi zarh 20 le zarh nga in zarh 30 tiang kan fir cang. Laitlang ah Khrihfabu hi kum za a kal rih siah cun kum za chungah ni 25 kan fir a si siah cun a tangmi kum za Laitlang ah Khrihfabu a kal rih siah cun kum 100 chungah zarh 20 le zarh nga kan fir rih bak a si siah cun Bawipa ni biakinn i kan rak rat tikah Jesuh nih ni a ngei ti lai lo i kan pale ni ah ai cang lai, kan nule ni ah ai cang lai, mino ni ah ai cang lai, Sunday school ni ah ai cang lai. Nihin Bawipa ni i amah a le piuh ding le amah thangṭhat ding ah hin kanmah le kanmah tu a le kan i piuh lai i kanmah le kanmah tu kan i fak lai i kan i lawmhpi lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Laitlang ah mak ngaingai i Carson Sunday, Jason Sunday kan ti i Jason hi nung selaw a ning zong a zak taktak hnga i a ngaih zong a chia taktak hnga i zeiruangah dah Jesuh thawh ni cu Jason a salpa ni ah cun nan bunh a ti lai i zeiruangah dah Jesuh upat ding ai ah hin a salpa missionary menmen Judson hi a kong nan ceih tawn i keimah upat ni ah nan hman tiah Judson hi thlan in tho sehlaw a ngaih maw chia deuh hnga maw a ning dik a zak deuh hnga. Pathian minung hna aho min hmanh hi nihin Bawipa ni ah a sa thu in thlen a ngah bak lomi si. Jesuh cu thihnak le thlan a kan teipiaktu kan captain a si caah nihin ni hi amah ni lawnglawng a si. Amah lawnglawng hi a le kan piuh ding a si. Nihin ni ah hin amah kong lawnglawng kan chim ding a si ti hi fian a cu cang rua tiah ka ruah. Kan va i thaw i Carson Sunday kan ti i Carson le Laura cu hla kan phuah hna i Carson luruh le mitthli kan ti i hla kan phuah hna kha a caan ahcun a awm tawk zong cu a si ve ko nain Jesuh nak nakin kan mitthli a luantertu hna hi Carson luruh le Laura mitthli hna an si hi lawh cu a lo ngai nain a sin naisai lomi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Carson Sunday kan timi hi Carson nung selaw a ning maw zak deuh hnga maw a ngaih dik a chia deuh hnga. Youth Sunday kan hei ti rih. Kanmah youth maw nihin ni ah tho nan i thawh i Mother's Day nan ti. Nihin ni hi nu le pa upat ni ma si? Nihin ah na nu ma tho, na pa dah tho? Nihin ni cu Jesuh thihnak le thlan a thawh ni si nan hngal lo maw? Zei nan vai thawi Mother's Day nan ti, nu le pa upatnak ni si kan ti hna hi a lo taktak mi a lo nan Bible ah pakhat hmanh um lo mi si. Nu le pa upatnak cu kan innchung tangah pei kan nu le kan pa cu kan upat hna lai cu. Nihin ni hi aho nu upat ni zong si lo, aho pa pangpar oih ni zong si lo, aho nu pangpar ton ni zong si lo. Nihin ni hi thihnak le thlan in a thomi Jesuh kan ralbawi captain a lepiu ni le upat pek ni si. Thi oi ding ah hohmanh nihin ni ah kan ngei lo. Nihin ni thi kan oi hnga dingmi le a le kan pio hnga dingmi hi thihnak le thlan in a thomi Jesuh lawnglawng a si hi ziah na fian cang lo. Nan vai thori i cultural Sunday nan ti cu Laitlang ah a zual ning ca mak taktak. Zeitik man ah hlasak i pei beng duh lomi pawl kha cultural Sunday ah cun Lai thuam an i thuam ciammam i siaki he paren he ping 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 an ti. Cultural Sunday ah cun thlarau dang an ngei i pulpit cung i a lamtertu kha Jesuh dawtnak si loin kan culture kan Lai phung thil lonak a lam fang min si. Kha lam kha zeitinak lam hmanh si lo, an ti sawsawh khi si. Nihin ni hi zeitindah cultural Laimi phun kan umtu le kan cawlcangh thing ding ni ah na hman ngam e? Siasal biak a si hi zia na hngalh cang lo? Hlan lio ah cun siasal hi yotu an rak ser i biak a si tawn nain Israel mi hna nih cawfa an ser i an biak nain nihin ni ah cawfa ser cu Satan nih cawfa ka ser ahcun a paw ṭin tuk a si i an theih lai ti caah siasal a ser ti lo pei tiah siasal si ti loin a pungsan ah phunphun a thlen i nihin ni siasal biak ning hi Bible na zoh lengmang lo ahcun siasal ka bia rua ti na hngalh lo lio ah hin siasal tang peng ah kunmi na si lai hi cah kan duh taktak mi hna si. Bible in a run zoh lengmang lai i Bible na run zoh lengmang lo ahcun mifim pakhat a chuah ah step pakhat an tlaupi lai i mifim pakhat a dang a chuah step pakhat an tlaupi lai i mifim tam deuhdeuh kan ngeih poah ah Bible in hla deuhdeuh in kan pial lai. Bible ah run kir lengmang ti hi thapek kan duhmi si. Ningzak taktak si. Kanmah peng kong ka chim si ahcun kanmah Zokhua peng mi peng hrawnghrang kong ka chim si ahcun kanmah kan peng hrawnghrang i kan pu le kan pa le kha an min kan hei bunh ve rih hna cu. Kan pu le mi peng i kan pu le kan pa hmai pa tu pawl kha an min kan hei bunh rih hna. An fale cu kan tha nuam em em. Oh, Jesuh thih ni hna i kan pa le min hna vun bunh i Sunday vun thlen cu tuk a sum taktak. Tu le fa tal nih hin Pathian bia hngalh ahcun khamh awk thil ah ka ruahmi si. Keimah mi peng ah ṭha tein rian rak ṭuan ning law ka pa zong hi Sunday min pu tu ah rak hmang hna lai so hngalh lo si. Nuntum Sunday ti zong an rak tuah sual ko hnga. Atu tu cu nuntum Sunday ti cu an tuah ti lai ti cu ka ruat lo i. Upa deuh deuh tar deuh paoh kha Sunday an puh dih hna i caan saupi a kal ahcun tar deuh paoh kha Sunday keng tu ah min an bunh dih hna. A poi taktak si. Cozah kalning le biaknak kalning hi ai lo taktak i Kawlram i kan i uk ning le Laitlang i kan biaknak hi ai lo taktak, ai lo ning tete khan ta lai. Kawlram ah Azani neh kan nei. Azani neh ahcun Azani khawngsawng Bu Cho Aung San le a tape pawl kha a lepiu ding si. Cucu a hmaanmi si. Kan ram ca nunnak a liammi Azani khawngsawng le a tape pawl kha Azani neh ahcun bawlung kun ah kal i an temhinnak le an thihnak kong kha chim i Azani neh ah an dihlak te khan upatnak in a lepiu ding si Azani neh ahcun. A luancia kum li ah khan Azani neh ah cozah nih wanṭhan vialte kha lephet sian an kalter hna. Zingka te tuhmui ni put i lephet sian an ka le lam ah ka ton hna i zei nan ti lai ka ti lephet sian ah kan kal lai an ti. Ziah Azani nih si lo maw tiah ka ti hna i aw kan pu le nih kal un kan ti cang cun lephet sian ah kal hau tiah an ti. Tuhmui fa tete khan i paw te lephet sian an kal i lephet zong kha va thlo huaha lo khan lephet pawng an va i chok i inn lei ah an rak tlung ṭhan. A sullam cu kan cozah nih khan Azani khawngsawng pawl kha a lepio a duh hna lo caah a lepio ni ah khan lephet sian ah a kalter hna. Cu bantuk satal bak cun Laimi nih Pathian kan biak i nihin ni Jesuh ni hi lephet ni ah kan ti. Lephet sian lephet sian kal ni sermi ecology Sunday ti hi Azani ne i lephet sian thlawhter le nihin Bawipa ni ecology Sunday ti hi ai khat bak te si. Ram khawngsawng Azani khawngsawng na upat hna lo ahcun rammi ram cozah ṭha si ahcun ram cozah nih hngawng hi hleh ding a si hnga. Nihin ni Bawipa nih amah thangṭhatnak ah a kan chiahpiakmi hi amah ni a si i nihin hi thlarau i kan azani ni a si. Ni nih thlarau kan azani ne a si caah azani ne thlarau lei kan azani ne a si caah azani ne ahcun kan azani khawngsawng a simi Jesuh kha le kan pio i amah kong bak kha kan chim i kan hla zongah Jesuh a si awk si i kan biakmi le kan lawmhmi kan zeizong vialte hi Jesuh a si awk a si. Nihin hi ahohmanh in a sa ṭhu ngah lo. Na nu zong in sa ṭhu hlah. Na pa upat ni zong si lo. Nihin ni hi thingram kong chim ni zong si lo. Thancho kong chim ni zong si lo. Nihin cu Bawipa ni a si. Cinthlak kong chim na duh ahcun cinthlak kong kan herh e. Cinthlak kong chim kan duh ahcun nikhat ni nuluk ni ka chim ding si ko. Ni a tampi nihin ni cu thihnak le thlan a kan teipiaktu Azani khawngsawng Jesuh a lepiuh ni si. Cucaah biakinn na rat tikah upatnak le hmaizahnak le ṭihzahnak he biakinn ah na ra tawn lai ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna a si. Nihin ni hi kan azani nih si i pakhat le pakhat i upatnak ah maw hmang citciat sual lai u ci. Pa le zong upat ding si lo, aho pui le pu aho hmanh upat ni a si lo. Nihin cu Jesuh lawng lawng kan upat ni a si hi nan run philh hrimhrim lai lo ti hi Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Kannih Khrihfabu ahcun zei Sunday hmanh kan nei lo i special Sunday na timi hrimhrim hi a ṭam run thleng cang law special a um lo. Every Sunday is special a si. Special zungzal a si. Nizan nakin nihin hi a special in nihin nakin thaizing ah special special na ti dih hnu ah khin mi min na hei bunh cu mi min na bunh lo ah khin Sunday juju na pa min na bunh ah khin special. Pathian minung hna khakha pei thlarau mitcawt kan timi cu si cu. Ya ka chim ah fian tuk ṭung pum dih in al awk zong pakhat zong na ka hngal lai lo. Mi zei zong i roih hna law al awk lungwa ka ṭha lai lo. Nan ka al khawh lai lo nak a ruang cu a hmaanmi ka chim ca si. Sinain cu tluk i yuyu te a hmaanmi nan rak hmuh bal lo nak cu nan mit a cawt ca si. Pathian minung hna piangthar hi kan mit au cu. Nihin hi Bawipa ni si. San special Sunday zong so zei Sunday hmanh si lo. Nihin hi Bawipa ni a si. Bawipa nih thihnak le thlan a kan teipiak ni a si hi na run philh lai lo i biakinn na rak rat tik zongah hin thihnak le thlan a ka teipiaktu ka azani khawngsawng don dingah le biak dingah ka kal tiah tuan tein fel mei sei in biakinn na panh khawh nakhnga ding ca nihin ni zei ni na si ti hi na fian a biapi taktak mi si. Azani khawngsawng hmai ah kan ṭhut tik zongah zeitindah kan ṭhut awk si ti kha na philh lai lo khan nih khan an rem dih cekcek ko lai. Azani khawngsawng Jesuh thangṭhatnak ah zeitindah ka ṭhut ka to awk si, zeitindah kai hruk kai ai awk si ti vialte kha kha biathli na pem a si cun na fiang dih cekcek ko lai. Cucun ṭhut cu ṭha lo, khati hruk cu ṭha lo ti a hau lo. Zei ni dah si, zei ruangah dah biakinn ah kan rat ti kha na fian ahcun cu vialte hi na caah thil har an si lai lo ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Nihin hi kum zakhat Lairam ah Khrihfa bu a kal cang i kum zakhat chungah cun zarh 20 le zarh nga Laimi nih Bawipa ni kan fir. Tu hnu kum za a kal rih siah cun zarh 20 le zarh nga bak kan fir rih lai i Bawipa nih ni pakhat hmanh a ngei ti lai lo. Lairam ah Khrihfabu kum zakhat a kal i kum zakhat a kal ah ni 20 le ni nga ni 30 kan fir. Idea thar a chuah khotu pakhat a rat poah ah Bawipa ni kha kan fir, kan fir. Judson Sunday kan ti ahcun Judson kong pei chim si kha. Judson tuanbia pei chim si kha. Carson Sunday si ahcun Carson kong pei chim si kha. Ecology kong cu ecology ti cu nu le pa nih nan hngalh lo sual ah thingram kong ti khi dok a si. Nihin Bawipa ni kha dok thingram ni te min kan bun i thingram ngatafuan ru lo ding sakhi kah lo ding kong hi Bawipa ni an chim cu. Zei ruangah dah phan khua ka chim tiah cun phatmi hi nan biapi ngai. Kanmah nih Laitlang ah thawngṭha kan chim tluk tein nanmah zong nih Lai lei ah phone chawn in thawngṭha chim kho nan si caah siaherhnak ngan bia kan chimh hna. Keimah nakin do nanmah nih a lang in Laitlang ah thawngṭha chim khawh si cu. Kanmah hna au lengmang na khan phone te nan vun chawnh hna phaisa kuat lai te bia nan vun cahmi hna kha cu silcumh a lo cu.